Pag-ispikuan. Drama pa kay tampukan kadag iti pakasaritaan iti biyag. Ano da duma? Kasla nalagan laeng. Ngam iti masaknan, makapakubo nga inabaklayan. Pag-ispikuan. Drama mangipairay aw ken mangibati iti paganinawan. Pag-ispikuan. Naimbag manan nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ipatangatang ita ket manipod ken ni Kaasiboy nga intay panaganan iti boyong. Ako nana, Manong June. Madanaganak, gaputa agba akakon ngem awan pay asawa. Namamok ni Mabel ket nainlabak ken kuana. Daytalaeng taubing launay apara kanyak ta 19 years old. Bueno papagayam, intay man denggan ti pakasaritaan ni Kaasiboy. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Melba, kayat ko amaamuan, nuan niya ti sungbat mo iti idardarirag ko nga ayat. Kaano ka di asungbatan, nak? Sige, sungbatan kan. Ha? Sungbatan na kon? Yahoo! Agyaman nak, Melva. No kayat mo, ikalaysakan no bigat. Ha? Kalay sa adagos? Wan ikalaysakan adagos inton bigat. Amangan nga mino agbaliw ti panunot mo. Iso nga ikalaysakan inton bigat. Saan pa'y apurado ka launay, boyong. Ha? Ala? Urayak nga rod. No kaano nga ikadang mo nga kalaysata, Melba? Sabay ko ma, ta iti kabiitan na tiyempo. Anya, kayat mo nga ikalaysa ta inarem mo di takabang ibang abarangay. Ay, di kag dardaraso daos buyaw. Madanaga na kaming tatang. Ang mga no agawan ti sabale. Saan ang maagaw ti sabale no talaga nga ay ayaten na ka? Tatang, kayat ko talagang nga ikalaysa ni Melba. Apay, ada kwartam apang ikalaysam ken kuana. Kwa? Awan pa'y tatang. Kurang pa'y ti ornong ko Takayat ko nga ado ababoy ti maparti no agkalaysa kami. Nukas nga rod, nayunam pa'y ti ornong mo. Uwan tatang. Numanunto ti ornong mo, nayunak tumatay na pagkasarmaw. Wen, pari nato, addan nubyak. Anya tilangana. Basit a babae, ngam napudaw. Oh, di napintas. Katamtaman matkit di ti pintas na. No di mo unay asitgan, kasla na pintas. Anya? Moderate laeng ti pintas na. Anya? Ay, unay daytan, pari boyong. Agpada kami laeng nato. Sa anak matunay agwapo. Ket? Awan to ti agsaksakit tinakam na, no adda kami to iti sango ti altar, no madama ti kasarmi. Taagpadpada kami. Makapaalak kamot pari boyong. Isu ano mabalin ket, kayat kon nga ikalaysa, ta humabulak ko ma iti last trip. Last trip? Wan na to. Naimbagkan ka Taddan asawa kan anak mo. Ngam siyak ngay. Madanaganak.
Tagba akak samot tan. Ay unay kan pare. Adda lang aro den nobyam. Agda nagkapailang. Jak ngamin kayat ti agbaak pari nato. Melba biyag ko, kumusta kan? Nasaya at mat. Kumusta ti trabahom? Melba biyag ko? Nasaya at latang. Agan-anad ka kanayon ha? Sana bale? Agikat kanto iti trabahom kas waitress iti inuman. Tay kalay sa kanto metan. Wen ngam no ita. Manggedak pailaang. Tay supay ti matgedak. Sige, sikat ti makaam mo. Katsika, kumustan ti panaggarden mo? Mayat, Melba. Napintas dagiti mulak itaanatang. Sapay lakuma, tamaira na iti nangina a presyo tinatang inton aglakwak. Sapay ko matakasta. Alang araw den. Agpakada ako na, di ka kaya't apuyatan, Melba. Tagtrabaho ka pa inton bigat. Oray si ka agtrabaho ka inton bigat. O sige, inak nga roden, Melba, biyag ko. Wan, biyag ko. Agal-anad ka iti dalan mo, ha? Inton Sabado, mapantag pa siyar, Melba. Wan kat kalpasan ti panagpasyar ta? Aglayo nakton iti trabaho. Alas 4 iti malam amang rog iti trabaho. Sige, Melba. Masapa aktulaan nga namang sukon kan ka dito'y balayo. Wan boyang. Agorayak to. I love you, Melba, biyag ko. I love you, boyang. Rabi na simbangpet ka, buyong. Kunak no napan kay jay garden mo, ngampang pasyar mat day tabadom. Sakat nakabangbanglo ka pa'y. Napan ko nga rot pinasyar ni Melba, tatang. Kastaya. Yam amok to kada kayo, tatang. Sige Angam nakaamamwam aya di tanobyam. Ijay inuman, tatang. Imbag ano si kalaeng tinobyo na. Ta inuman mat nga rod, ti trabaho na. Wan tatang, siyak lang tinobyo na. Kayat na mat ti manggad, ta kayat na mat ti agurnong para itikalay sa amin to. O di na saya at no kasta ti panunot na. Magagaran ako na mga ikalay sa akin ko na, tatang. Ngam saan kami pa nakasagana? Wan narigat ti agdardara sumudos. Nasken nga adalin yu pa'y nga umuna ti ugali ti tunggal maysa. Nasaya at mat ti ugali ni Melba, tatang. Iso at talaga nga ikalaysak. Naragsakak unay, Melba. Gaputa data dito yung parking agpaspasyar. Picture kayo? Picture? Oray siya, boyong. Naragsakak man. Agkalaysata ko man, Melba. Saan tapay ang kasagana? Isong agor nung tapay Ang kayat kon. Agor nung tapay. Sige. Mabisina kun boyong. Sige. Inta nga roden mang restaurant. Siya kung ti agbayad iti kananta. Kalpasan amang restaurant mapantay JSM. Sige. Igatangan ka iti cellphone mo. Talaga? Ay, agyaman ak boyong. Agyaman ak unay. Kat, naagkamon tay nobyam, pare boyong. Saan pa ya? Apay, manon abulan ti ayan etyaw. Inam samot na bulan, pare. Nagbiit matan ti aldaw.
Angam, di mo pa'y naagkan? Saan pa'y Jakto pa'y ginargaraw. Oh, talaga? Apay ngay? Wala pare. Takayat ko nga ireserba. Ha? Wen. Ireserba. Inton kalpasan ti kalay sami pare. Talaga mat Wala. Talaga agud buyak kini Mabel akayan ayat ko. Kasta ti mayat. Wen pare. Ti kayat ko. Agkalay sa kami pa'y kini Mabel. Sakbay nga agkak. Ay, unay kan aya. Di uray agkam la kumamat. No biyam nga rod. Saan nga rod pare? Ta ireserbak day ta nga agak. Kalpasan ti kalay sami kini Mabel. Sa akon to agkan. Wan nga, mayat kadimot lang tayo ginatang ko a cellphone mo at touchscreen? Wan, boyong, nagpintas. Magustok la unay. Katagyaman ak unay ha. Ngamin, inggatangan na kiti cellphone ko. Oh, ada umawawag. Ay, mabit lang ha. Kusong batag. Sige, dita ka pailaang ha. Ay na, nag-sexy at talaga ni Mabel. Nag-cute, tabasit mat a babae. Agbagay kami talaga. Naggasa takon. Takaayan ayat ko ni Mabel. Sino nga tati kasarsarita na? Ay, surutek man ni Jerwar. Wan, di kagda naghani. Bye. Mabel? Boyong? Sinurot nak di tiruan? Sino tayo kinasaritam? Hani ko namat. Ni Honey, agayam ko iti Facebook. Agkita kami kano inton madamdama. Kasta ka di? Wan, iso nga agrobuatak ko man, tagkita kami kani Honey. Sige nga rod. Agawid akon. Kat agrubwat kami ten. Kaano ka day ayam amom tay nobya ang buyaw? Sige tatang, yam amok to kada kayo inton bigat. Si kalangan tiyawan asawa na kada kayong agagayam. Kita man ni nato, duwan ti putot na, sakit masikugmanan ni bakit na. Huwag nga rod tatang, rumbang nga dan asawa kan anak mo. Bayan nyo tatang, tainton agkalay sa kamin kini Mabel, di oray man agkarasikog ton. Ha? Di oray maminduang agsikog iti may sa atawain? Naa! Isuka di tinobya ang buyong. Wan tatang. Mabel, iso ni tatang ko. Kumusta kayo, tata? Ay, nasaya at Apay, kaano kayo nga agkalay sa? Ako tata. Mabiit siguron. Di kay pa'y lagkalay sa. Sige, tata. Pagsaritaan mi kan ni Boyong dayta. Kat, kumusta ti ayan ayat yu itinobyam? Damag kong inyam amom kanitatang mo. Wan pare, Kaya't nakadiasawan, nga agkalay sa kayon. saan pa'y nga mabiiten? Wan tapno maagkamutan. Wano, naagkamon. Saan pa'y pare? Takas iti kunak. I-reserve day tanga agak inton malpas ti kalay sami. Talagamot Wan pare,
may mayat metlaeng no sakol agkan kalpasan ti kalay sami. Tapno mas nasamsam it. Ah? Aya, Wan pare, kasta dayta. Sana kami nakasken ka, akasungsung ba't pailaang ti babae kan ka, ngem agkamon adagos pare. Nagpartak ta imam nga umarakop iti babae. ha? Uy, tila sasawamat. Angam no siya, iriserba ka talaga. Tapdo mas nasamsam iti inaga. At daawit ko amakan, Mabel. Manganta. Apay ngagbakwar ka matan. Jak magustuhan ti ango ta inyag mo amakan. Ha? Jak magustuhan ti bangbanglom. Jak magustuhan. Isong agawid kan. Ha? Jak magustuhan ti bangbanglom. Sigud mat aday ito'y tibang banglok no umayak dito'y balayo. Jak nga ron magustuhan. Isong agawid kan. Rumwar kan, boyong. Nukas tati jarna. Masikuglakit de, pare. Ha? Wun, pare. Masigurado ka masikug day tanobyam. Ang kasan napasamak dayta. Kat jak to pa'y inagkan nga uray iti naminsan laeng. Anya nga iti ammom, no addamat sa bali anobyo na. Ha? Apay ngay akas tano bilang pare? Apay ngay? Ingkapangken, no pudno amasikog. Agpudno ka man kanyak, Mabel. Masikog ka kadi. Ikwa. Ibagam ko matipudno, Mabel. Wan boyong. Masikugak. Sino ti ama? Teka Facebook ko. Namamok iti Facebook. Nagsinsinarak kami. Daytoy kita ang tirupa na. Amang ano amam Fredo tinagan na. Ha? Kita man. Gwapo mo't gayam. Awanan ni Fredo. Intarayan na kon. Ay, salbag. Inggatangan ka iti cellphone. Ngam day tamot gayam ti inusar mo anang lipot kanyak. Babaan day ta a cellphone. Nakasarak ka iti nang isukatam kanyak. Ngam awanan ti ama ti si Kugkong boyong. Saan na nagpakpakita kanya? Jak amon ti ayan na. Kanya kon makontak. Anya? Boyong. No kaya't nakpay. Paikalay sa akon kan ka. Uray inton bigat matlaang. Ikalay sana kon. Ket, no talaga kayat mo ni Mabel, kan maakom ti sikug na, di ikalay sam. Ang kasanon ngay no dumakkel ti ubing. Kat gwapo. Di pa'y kat mabisto asan asyak ti amana. Ha? Gwapo nga min ti nakasikog kin ni Mabel, pare. Ala, panunutom ana imbag pare. Ibagak nga takin ni tatang. No ibagam ang masikog ni Mabel, asaan asikat tinakasikog, sigurado adi na kayat nga ikalay sam. Ngam no ibagam asikat tinakasikog, sigurado apalubusan na kayo nga agkalay sa. Pare na to. Panunutom ana imbag ti aramidem, pare boyong. Anyamat ti kastoy. Kakaisuna nagayat kanyak. Ngam kastoy mat tinaramid na.
Ay, anyan pare. Sayang pa'y diyan reserbam nga agak mo. Pare, Di mo pa'y lain papas nga inar arusib-sib. Reserba ka diyan. Anya nga ita. Sa balen tinakauna. Ang mala pare. Ikalay samlatan no kayat mo. Addalataken ka dayta, pare. Apay ngay pare. Napudnuak mo't na nagayat. Nga mapay akas to'y tinaramid ni Mabel. Apay ngay. Huwan Mabel. Aglinipat tan. Tadi kagayam kayat nga ikalaysa. Sa nabalilaan nga aglaklakayak abaro. Tatong pa kanyak ti naramid mo. Adak lang arudan hanubyom. Ngam nagpasikog ka iti sa bali. Kalpasan na. Palangon mo kanyak. Ikwa. Waswasan tan ti amin kadata Mabel. Aglinipat tan. Boyong. Mas nadaydayawak no lipatan kan. Ngam ti ikalaysa ka, Mabel. Isu awas-wasan tan ti amin kadata. Nga maging gaita, kat ay ayatek paylaang ni Mabel, manong June. Iso akayat kumatlaang asublian kat ikalaysak. Daytoy man ti pagparparikutak. To'y pagayam mo, kaasi boy. Kaasi boy, pagayam ko, wano, boyong. Pinanaganan da kan iti boyong Ay, kaasi kamat ngagpaiso. Tamayat mati relasyon nyo itinobiham, ngam apay aginuliban na ka. Ala, awan sabali amang ngedeng, nusubyam ni Mabel wano saan. At dalatakan ka amang ngedeng. Ngam nasken laeng apanunutem anaimbag ti ibunga ti amin, sakbay amang ngedeng ka. Ket kadagiti addaan kaayan-ayat, agbalinday to'y apagispikuan. Asapay la kuma, taagbalin kayo anapudno, iti relasyon nyo. Tapno awan to ti pagbabawyan nyo, iti udi na. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti may samanan aparang, dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Pag-ispikuan. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti umuna nga istorya nga intay itampok ket pakasaritaan, manipod iti pagayam ang nagpailinged itinagan a lupin. Kadagiti agdengdengeg iti programa tayo harana, nang ngagyon ti pannakaibasa ti surat na. Ket ita, intay ikan biyag wenno idrama. Kastoy man ti kunan ni lupin. Naimbag nga oras mo manong June. Kaya't kumamat apay patangatang ti pakasarita agken ayat, ajak tupulos malipatan. Nakababain daytoy, ngem uray, tabarang makaipaay iti adal kadagiti padak anagayat iti alanganen. Alanganen kunak, ta saanak mat asigurado no ay ayaten nakmat ti inayat ko, sakbay nga impaay ko ti amin akayat na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakabuklan ti pakasaritaan ni Lupin. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Oy, Lupin. Rabiin Ito'y pa adumdumugam ta cellphone mo. Ingkakat matulog tamasapa kayo kiniinsan mo a Jason amang ibiyahe itinatang ijabagsakan. Ha? Pudno ka di tatang? Siyak ti mangibiyahe ti lugan tayo ngagkarga itinatang? Katuan,
Tanay, jakon kabalan ti agmaniho iti adayaw. Sumakit ti sikat kaun. Awan parikot iti dayta tatang. Di uray siya ako nakanayon ti mangimaneho iti lugan tayo. Agina na kayo ngaminan. Ay nasayaat nga ron no kasta. Hanggang maguray ka man. Madlaw ko naragsak ka di imbaga kasi ka ti agbiyahe iti lugan tayo iti bagsakan tinatang inton bigat. Ha? Apay, adan samot ka iliw mo makita ijay. Awan tatang. Siyempre, maragsakan ak. Tadatangdan ko ngagmaneho. Kasta ka de. Ala, manipod ita. Sikan ti mangimaneho iti lugan tayaw. Angam ni a. De porsintum lang iti sapul ti lugan ti alaam. Itid mo kanyak ti husto a sapul ti lugan. Jak kayat akupitan nakngamam. Wen ka di tatang. Honest to goodness mo't dito yung gwapong anak yaw. Ay balbalatong. Ala, ingkakat matulogan. Tamasapa kayo ama panaghakot kadagiti natag. Adaw dagiti kaarubang agpakarga itinatang da iton bigat. Wen tatang. Yes! Makitak man ni Rima ijay inuman apapapanak. Yes! Darasan nyo ti agbunag kadagiti nateng. Tapno maikarga tayo itilugan. Taing kamin. Tapno masapa makasangpet kami di bagsakan. Unka day. Agapura kalaunay Lupin. Pagpaiso. Unag paiso insan Lupin. Agapura kalaunay. Diyo kat kaya tapno makasangpet kami adagos kat maisambot mi ijay bayar tinatangyaw. Apay, kaya tiyo maislip tinatangyo ijay bagsakan. Ay, saan mo't kit di ah? Ti kunamkit de. Kaya't maun ti makasangpet ijay bagsakan. Tapno makapan ka ijay inuman apag wait resan jay Tagalog a kursunadam. Shh! Tagari ka di Jason. Ang mga numangagda ka kat ibagada kini tatang. Ung tanak day jay. Makitam. Isu at talaga ti rason. No apay nga agapura ka. Nainlabak namin unay kini Rima insan. Kailiw ko ang makita. Sinong batan na kanaya? Saan pa'y nga rod? Ngam panagriknak kat kayat nakmat. Mayat matipan nakisango na kanyak no mapanak ijay. Kunak no biyamon. Dandanin. Amangan pa'y kitinusong batan nakita nga ipapantay ijay. Tamayat mati chat me. Barang Iso asi ka insan. Tumulong kan nga gibunag itinatag. Tapno maikarga aminen. Kat aglargatan. Buti naman at nagpunta ulit kayo ng pinsan mo dito sa bar na pinapasukan ko. Oo. Kasi miss na kita. Totoo ba yan? Ay, grabe Ikaw lagi ang bukang bibig ni Lupin. O baka naman may girlfriend ka na sa inyo. O kaya naman may asawa ka na. Ay, wala Kaya nga kita liligawan para magka-girlfriend na ako. Talaga? Oo, mahal na mahal kita Gusto ko, araw-araw kitang nakikita. O di araw-araw ka rin pumunta dito. Kung pwede nga lang sana Pero hindi naman araw-araw ang biyahe namin ng gulay. Kasi hindi naman araw-araw ang apit. Ano yung apit? Yung buras. Susunod na harvest ang ibig niyang sabihin, Rima. Ganun pala yun. Oo, Rima. Kaya weekly lang ako pumupunta dito. Hindi na bale. Andito lang naman ako. Basta kung bibiyahe ka, dalawin mo lang ako dito. Kung mamahalin mo ako, hindi na kita pagtratrabahuin dito. Pangit dito na pagtrabahuan mo. Marami ang lalaking nagguguit sa'yo. Ano yun? Yung bang guwit? Yung... Chanseng. Yun ang ibig niyang sabihin. Ang bait mo naman, Lupin. At inaalala mo ako. Kung pwede lang sana, ayaw ko na rin magtrabaho dito. Kasi
Magulo dito minsan. At yung nga, maraming lalaki na tsumatsansing sa akin. O di maglipat ka ng ibang trabaho. Wala naman akong ibang mapasukan eh. Kasi di naman ako nakapag-aral. Kasi nga, mahirap lang kami. Kawawa ka naman, Rima. Kapilitan kang nagtatrabaho dito pala. Oo, Lupin. Kailangan ko kasing padalhan ng pera ang mga magulang at kapatid ko sa lugar namin. Ako lang kasi ang inaasahan nila eh. Ay, ganun pala yon. Ah, oo nga pala. Kunin mo ito. Pera? Bigyan mo ako ng pera? Bakit naman? Naaawa kasi ako sa'yo. Idagdag mo sa ipauit mo sa parents mo. Ano? Idagdag ko sa puwet ng parents ko? Ibig niyang sabihin, idagdag mo sa ipadala mo sa parents mo. Salamat, Lupin. Ang bait-bait mo talaga. Mahal na mahal kasi kita, Rima. Ay. Oy, Lupin. Saan mo man nga isango kanyak ta suyab mo? Amangan no makagatnak. Makagat mo't asasawam. Nagsakit ti ulo ka. Ang overdaytan. Nagadumot ngamin ti in-order mo nga arak idirabi. Alangan mo't ngamin nga agtugtugaw talang ijay bar. Saan tamat nga uminom. Di pa'y papanawin datan mo kasta. Sa bagay, talaga mat ana in love ka kan ni Rima niya. Agasam, taikam pa iti kwarta. Takakaasim ay. Di pa'y kat nagastom amin na porsyento iti panagbiyahe ta iti natag. Nakurangak pa'y nga rod ti kumboy tilugan. Hala ka, agungat ni tatang mo. Sapay kaslan ni Herodes day dyan makaungat. Basta saan mo ngamin nga ibagbaga. Kasanoon no agdamag. Basta saan ta nga ibagbaga no mano ti husto akilo ti amin nga inkargata. Makapadanag kamot. Ay, biyahit ako mamanen inton bigat. Tapno makitak manen ni Rima. Kat, sinong batan na kan? Saan pa'y nga rod? Kita dakkel ang tigastos mo kenkwana. Hanggang di nakapay sinong batan. Dandanin insan. Bareng inton sumaruno aburas. Ne. Apay ngay abasitin submit mo ita. Napumpuno matilugan nga imbiyahe o. Kuang amin tatang. Nalagaan mat tinatang nga kinargami. Napumpunong agpay so tilugan, ngam basit ti kilo na. Ampaw dagiti natangda. Kita man ti resibo dagiti natang nga indelible yo. Ay, awanin Inted kon kadagiti akin natang akinargami. Sigurado ka? Huwan tatang. Ganwan gayam, nagpabulkanize kami iti goma, tanaplatan kami. Gan pinasukatak matan ti rubber cap ti preno, agtagas ngamin ti brake fluid. Ayan ti resibo. Ni tatang mat, saan kon nga imparesibo basit lang mat. No maminsan Lupin, paresibom amin a repair. Basit man wano dakkel. Huwan ka di, tatang. Into next sumaruno. Nagbiyahe na naman pala kayo, Lupin? Oo, Rima. Kaya andito na naman kami. Namimiss ka na naman ng pinsan ko, Rima. Talaga lang ha? Totoo yan, Rima. Kasi mahal na mahal kita. O sige, mag-inuman lang muna kayo dyan, ha? Kailangan kong pagsilbihan ang mga iba pang customer. Ang dami kasing customer ngayon eh. Sige lang, Rima. Hintayin ka namin hanggang mag-close kayo. Okay. At may sasabihin din ako sa'yo mamaya, ha?
Sige, alis na ako. Oy, insan. Di mo kunaan nga aging gana taparbangon nga ginom. Uwa na. Tada ka no ibagana kanyak. Nangig mo matya ko nana. May sasabihin ako sa'yo mamaya ko nana. Ay, Jack kayat ti agbartak ita. Inak tumaturong ije pwesto ti pagibagbagsakan tayo itinatang tun madamdama. Ikaw ang bahala, insan. Basta siya, hihintayin ko ang isasabi ni Rima. Panagrikdak, sungbatan na ko nita. Oh, di good luck. Talagang hinihintay mo ako, ha, Lupin? Oo naman, kasi may ibibigay ako sa'yo. Ano yan? Ito, allowance mo. Bibigyan mo na naman ako ng pera? Oo naman, kasi naaawa ako sa'yo. Ay, ang bait-bait mo talaga, Lupin. Mahal na mahal kasi kita, Rima. Sige na nga. Sasagutin na kita. Ha? Mahal na rin kita, Lupin. Ha? Totoo? Sinagot mo na ako? Oo, huwag kang maingay. Salamat. Ang saya-saya ko. Sa wakas. Ang bait-bait mo kasi sa akin. Kaya, nahulog ang loob ko sa'yo. Oh, ang sarap pakinggan. Ang sarap sa pakiramdam. Rima, baka pwede naman maka-first kiss sa'yo. Total, nubya na kita. Ikaw talaga. Huwag dito. Hintayin lang natin matapos uminom yung huling table. Ha? Pagkatapos, labas tayo. Rima, ang saya-saya ko talaga. Hindi ko inaasahan na pagkatapos mo akong sagutin ay ibibigay mo ang lahat mo sa akin. Ayaw mo ba? Gusto siyempre. Baka naman dahil nakuha mo na ang lahat sa akin, ayaw mo na ako. Ay hindi At dahil dyan, lalo kitang mamahalin. Kung gusto mo, iuwi na kita sa amin. Mag-asawa na tayo. Hindi pa ako nakahanda sa bagay na yan, Lupin. Marami pa akong responsibilidad sa magulang at kapatid ko. Ganun ba? Baka kasi agawin ka ng ibang lalaki sa akin. Huwag kang mag-alala, Lupin. Ako'y sa'yo lamang. Salamat, Rima. At huwag ka rin mag-alala. Tutulungan kita para sa pamilya mo. Sige. Matulog na muna tayo, Lupin. Antok na ako O sige, mahal ko. Matulog ka na. Gusto kitang panuorin habang tulog ka. Ang sweet mo talaga, Lupin. Send me the pillow that you dream on. Yahoo! Wow, naragsak ka ita, insan. Siyempre, nobya ko ni Rima, insan. Agpaisaw? Oo, pinsan. Sana all. Saan laday ta? Amom ka di anapan kami naturog ijay lodge, idi parbangon. Kayat mo asawa. Oo, insan. Tama yang nasa isip mo. Isumat lagayam anay dumdum at ikinaragsak mo ita. Gapoy ti day ta. At dapay nga agagita kag biyahe. Tapno matulungak ni Rima. Masyanak ngamin kan kuhana. Wait, aggagat kang agbiyahe. Ngam isardeng mo nakop kupitan ni tatang mo. Naa. Lopen, nateng mimat kininanang mo ti itulod mo ita. Natsambaan tayo ti kanginaan ti presyo ita. Sumulot ako ma, gam kimalo man ti sikat ko. Isu asikan ti makam mo. Wan ka di tatang. Sigurado ang magatang adagos dayta ipanyo natag. Tapagiin nagawan dagiti bayal dayta. Tabasit ita telepolyo.
Sigurado day tatatang. Swerte kayo nagmula itinatanga. Pagyamanan tayo Tapno makabawi mat da tao kadag itinabangkrapan iti kalabas. Sa bagay agawid kayo adagos apaman na maalayo ti bayad tinatag. Saan kayo ngagbulbulakbol tadakkel ti igam yu akwarta? Wen tatang. Anya ngay insan, agawitan. Naalata mo ti bayad ti repulyo da tatang mo. Saan pa'y? Mapantapay ijayan darima. Anya, ang makapadanag. Dakkel agatan ti igem mo. Amangan numapukaw day ta. Kastoy langan. Pagguduan ta. Igamam ti kagudwa. Tasyakmet ti kagudwa. Agawit talaangan. Saan pa'y? Sumaglit talang ijayan darima. Sikaman lang ti makam mo. Ngamjak kayat ti agbartek Wen kadi. Saglit lang ito. Insan, agawitan. Rumwar kami kanu ita kinirima, insan. Mapan kami ijay bed of roses. Ay, inak nga ruden maturog iji pwesto ti bayar tayo. Sige, sikati makamu, insan. Nadam ta igem mo akwarta ni tatang mo Wano, iyag mo langan, ta igamak. Saanen? Siyak ti makamu. Sikakit di ati aganad. Awan ti pagdanagam kanyak. Saan ka nabartag? O Lupin, tara na. Oo, mahal. Insan, kami na. Sige insan, happy landing. Anay ko. Nagsakit tulo ka. Ay, daw gaya man. Awan ni Rima iti dami. Ay, sus. Ay, ang mga no. Ti kwarta iti bulsak. Ay, sus. Awan matan ti bulsak ang kwarta. Ay, sus. Apay ngay. Intaray nga ta ni Rima. Ay, kasano na ito yan? Tumagdar ka ditan insan. Nabayada kong tibil mo dito'y lodge. Ti awanan pa'y na Rima. Intaray na ti kwarta ng igam ko. Ay, umay ka. Mapantay jay bar apag trab-trabahuan na. Uwan man. Bareng adda pa ijay. Ay, awanan. Pimanawan ni Rima iti para pagtrab-trabahuan na insan. Uwan nga rod insan. Ay, Inawagan itay tibus na. Nakalugan ka nun itibas apaawid. ay, kasano na ito yun insan? Intaray na ti kwarta ng igam ko. Hindi mo matkayat nga iblater ijay police station. Ay, Kung natibus ni Rima, nga ka iblater. mabainak insan. Ang mga nukatawaan da kay police station. Insan, Saan nakbat gaya mapudno nga ayatin ni Rima? Iskam gayam ti panagayat na kanyak. Tidakas na, tinakawan nakpay. anya nga'y ibagata ka ni tatang mo. Sapay nakauy-uyong dayjay. Uwan nga rod, mabuti nga agawid insan. Kasanong arawd, Ibagatalatan ang nadukutanak. imbaglangan ta ginudwata ti kwarta. Tano saan? Naala na kumaamin. Impaigam ko lang kumaamin kan ti kwarta. Kung nagtumat kan ka, Ay, agbababawi ang nalpasan. imbag numamati ni tatang mo, do ibagataan na dukutan ka. Sige insan, praktisan ta ti bagata. Tapno nakapapate. Apay nga ita kayo lang nga si magpay. Di matlumbeng nga idikalman kayo pa'y anagawid. Kukwa nga min tatang.
Ayan tinaglakwan yaw. Adoy tatang. Apay akas lakurang daytoy. Ha? Kuha. Apay, kunak! Kuha ngamin tatang. Saan nga inted ti bayar amin abayad tinatengyo? Kagudwa lang ti inted na. Kasta, yawat mo ta silpon ko dita. Tatang? Yawat mo, tawagak ti bayar. Ulbod nga inanak. Nanak-out ni Lupin. Ulbod nga inanak. Di mo tanagkot ko ni Lupin, Angkal. Bayam dita. Oy, si Kajisan. Ibagam kanyak no apay akurang ti kwarta ang naglakwan nyo itinatangkaw. Kuha, Angkal. Ibagam! Uun, Angkal. Anay ko, nagsakit ti pangak. Jak akut ko ti. Agpamarangak awan pa'y puot ko. Pagbaawak pa'y ti unget ni tatang. Ti aso mi. Dil-dil pata naman ti rupak. Nagamot tingiwat mo, Jaguar. Anyaya ti kingkinan mo. Salaki, umanayo ka. Di mo dilpatan ti rupak. Aha! Tanakapuot gaya man ti loko. Umay ka! Tatang! Gusto tatang! Ha! Pakawanan na kuma. Salbag ka! Gapo iti babae, napukaw ti daklakan ti dada naglakwan nyo itinatangkaw. Tatang, pakawanan da kuma. Saan na maulit? Talaga saan na maulit? Tabulbuluan ka ita! Tatang! Uston! Ang mga numapatay mo ta anak mo. Ay, mapatay ko talaga na ito aluko! Ay, Uston! Pagyamanak lang ang manong June, tanaanawan ni nanang ni tatang. Nagsangsangit ak nagpakawan kini tatang. Ket dita nga imbaga na asukatak ti kwartada anapukaw. Inaldaw anapudot ti ulo ni tatang kanyak. Ngem maawatak tasyak mo tinagbasol. Pimanawak na rod iti lugar mi ket nagaplayak a driver ti van tapno makataggedak iti isukat ko iti kwartada tatang. Iti sana nagbayag, nasukatak matlaang ti kwartada. Nagawid ang arod dito'y lugar mi, ket ita, addan nobyak. May sa maestra, dito'y ayan mi. Naistoryakin ko na ti may papan iti kapadasak, ket pagyamanak, tamaawatan naman. Ket katawaan nakpay nga rod. Day taman ti kapadasak ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Lupin. Agyaman nakpagam Lupin iti dito apakasaritaam. Kablaawan ka, tanaragsak itan ti love life mo. Ket pagispikuam dayta napalabas mo tapno saanen a maulit. Agpaaymet a pagispikuan dagiti dumdumngeg a mahilig a mapan kadagiti pagiinuman. Tapno saan da kuma a maipadaken ka. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Lupin. Ket padaanan nyo, dagiti sumarsarnupay apakasaritaan nga intay itampok, dito'y drama tayo, Pag-Ispikuan. Insurat para iti script ni June Rebutazo, ken itimet musika ni Benji Rabi. Agyaman kami, iti ingkay panagdengeg.